Governu Xina hamutuk ho governu Timor-Leste sei konstrui ospitál militár iha Fatuhada, ho andár 10, ne'ebé sei kompleta ho kampu aterrajen helikópteru iha leten. Ministériu Defeza hamutuk ho governu xineza hala'o enkontru iha salaun Ministériu Defeza, hodi ko'alia kona-ba teknikalmente atu harii ospitál militár ne'ebé sei realiza iha tempu badak. No iha tempu badak sei halo lansamentu fatuk dahuluk ba ospitál militár ne'ebé sei lokaliza iha kuartél jenerál nia kotuk. Nia dehan, ospitál militár ne'e sei konstrui ho modernu tebes, sei iha sala 100 ba pasiente sira. Hanesan ohin ha'u hatete katak governu xinés, sira iha empeñamentu ida muito espesiál i sira fó atensaun tebetebes, sira haree katak presiza responde lalais konstrusaun, prosesu de konstrusaun, projetu ospitál militár ne'ebé maka ita ko'alia beibeik ona. I sira haree ida-ne'e, uma vez que finaliza, sira foin haruka karta ida mai ha'u, finaliza prosesu ida-ne'e, i sira iha Beijing haree katak konforme ona saida maka ami diskute hamutuk i depois organiza tempu bainhira maka atu halo lansamentu de primeira pedra. Bele, ne'e la'ós fulan, porque ne'e projetu ida ke boot. Projetu ida ke boot i governu xinés fó ba ita hanesan doasaun. Ita-boot sira bele iha ideia ida, ospitál ida, ho andár ualu to'o 10, i kama ne'ebé maka pasiente sira atu toba ne'e hamutuk 100 resin. Ne'e la'ós ki'ikoan. Nia dimensaun ne'e kuaze ke hanesan ospitál Guido Valadares. Entaun la'ós buat ida ke ita halo ohin, aban fulan oin prontu ona, lae. Prosesu ne'e tenke ser haree neineik, oinsá maka finaliza dezeñu ne'ebé maka sira propoin, ita konkorda, i depois sei haree fila fali parte prosesu preparativus nian, prosesu preparativus, prosesu operasionál. Ita atu treina ema oinsá. Ita ho sira forma komisaun ida para prepara instalasaun ba iha ospitál. Atu forma doutór sira, atu forma enfermeiru sira, i atu forma tékniku sira ne'ebé mak sei utiliza mákinas ne'ebé maka sira sei koloka iha ospitál. Entaun presiza tempu, ita haree didi'ak para labele falla. I depois mós ita hanoin katak tama iha akordu ne'e prosesu de manutensaun. Sé mak atu halo manutensaun ba iha ospitál ida-ne'e, kama 100 ne'e, ne'e kustu boot. Sé mak atu halo jestaun. Jestaun ne'e oinsá. Ida-ne'e hotu tama iha prosesu kompleksu ida ke tenke asenta ho sira, sai questões de princípio, para depois, kuandu sira tama iha prosesu de konstrusaun, konstrui finalidade klaru ba ema hotu-hotu, ker ba iha sira, ker mai iha ita, ita hotu-hotu komprende malan tanba akordu ida maka ita hakarak, ho finalidade ne'ebé maka ita hakarak maka konstrui ospitál. Ospitál ida modernu. Ospitál ida modernu até dala ruma iha, provavelmente ke iha kampu de aterragem helikópteru ne'e iha leten, rezidénsias ba médiku sira, ba enfermeiru sira, ba tékniku sira, ne'ebé maka hela besik iha ospitál ne'e para atu aguenta operasionalidade ospitál ne'e. Emerjénsia 24 horas, kualkér altura, até ko'alia mós kona-ba oinsá mak ita sustenta ai-moruk ba iha ospitál ne'e. Mas ha'u bele hatete katak ospitál modernu ida signifika ospitál ida ne'ebé maka iha sistemas dijitalizadus, iha sistemas ne'ebé maka di'ak, korresponde ho objetivu ne'ebé maka ita define. Dala ruma ospitál ne'ebé maka serve ba militares sira ho sira-nia famílias, ba polísia sira ho sira-nia famílias, ba funsionáriu sira ho sira-nia famílias, ba veteranu sira ho sira-nia famílias i inkluzivamente ba populasaun em geral. Agora, komu ospitál militár, servisu ho ritmu rejimentál, katak termus de servisu ne'e la'ós atu hein fali. Buat ne'ebé mak atu halo ohin, la'ós atu dada fali ba aban, porque tenke serve tuir rejime militár. Rejime militár la'ós signifika tenke konstitui servisu ou konstitui iha ospitál ne'e ditadura militár iha lae. Tenke obedese regras ne'ebé maka iha militár iha, hanesan iha dixiplina, iha dedikasaun, iha vontade própria atu serve. I organizasaun militár ne'e la iha finalidade atu ida-idak halo lukru. No ospitál ida-ne'e mós sei loke ba militár ho família militár, veteranu sira ho família, membru PNTL ho família, inklui mós ba públiku. Ospitál militár ne'e sei kompleta ho sistema dijitalizasaun, sistema ne'ebé di'ak hodi fó atendimentu ba pasiente sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.